Ayo marira n'agahinda ni vya bamwe mu badandaza bakorera mu nzu z'idandarizo Galerie Ndayizamba na Le Parisien zahiye ziratokombera kuva mu gatondo ko kuri uyu wa gatanu. Amakuru atangwa n'abadandaza amesha ko uwo muriro watanguye mu gatondo nk'igihe c'isaha 12 z'agatondo. Abadandaza ba mbere babimenye bagerageje kuhashika kugira barokore ibidandazwa vyabo, ariko igipolisi n'igisirikare vyaza vyahashitse kubuza abinjira kuko umuriro wari watanguye kuba mwinshi. Abadandaza ishavu ryaniga aho bemeza ko iyo babaha akanya bari kurokora ibitari bike. Vya imodoka bizimya umuriro naho vyahashitse vyabaye imfagusa kuko bitashobora gushikana amazi hejuru kuri izo nyubakwa zigeretse ahariko hava umuriro mwinshi. Ayo mazu y'idandarizo uko ari abiri akaba yahiye aratokombera. Icateye uwo muriro co kimwe n'ibitigiri vyahahiriye ntibiramenyekana kuko bamwe mu badandaza bahabika n'amafaranga bacuruje. Abadandaza bagwiriyemwo abari bakozweko n'umuriro wahitanye isoko nkuru ya Bujumbura mu mwaka w'2013 bamenyesha ko bahaburiye ibidandazwa bifise agaciro kanini. Abategetsi muri leta uhereye ku cegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza bahashitse guhoza abahaburiye ivyabo. Uwo mutegetsi akaba yasavye abadandaza kwijukira amashirahamwe y'ubwishingizi. Abantu bafise utuntu badandaza twabo bose babitura y'amashirahamwe y'amashuranse kugira ngo utuntu duhagije impanuka nk'iyo yego n'ifite igihugu kiba gihomvye cane rwose, mugabo assurance zigiyemwo le choc est amorti, kuko duca dusanga bibaye ngaha biciye bisuporta na benshi, bafatwa na benshi gusumba aho bigwa ku muntu umwe canke abantu babiri gusa. Murumva yuko assurance zigira ico zimaze. Abo n'abadandaza bato bato hama na ba nyene izo nzu bamenye ko nabo nyene bateza kuzasurisha izo nzu zabo kugira ngo igihe hashoboye kuba habonetse ikibazo hashobora kuboneka ingene hashobora kuba uburyo bw'uko nabo nyene bashumbura. Hama kandi bene ayo mazu manini manini canke ibindi arivyo bita maison de réassurance nazo nyene turazi yuko bakorana n'izi za Sokabu n'izindi kugira ngo dushobore kuja turafatikanya. Usanga amashirahamwe y'amassurance ajamwo ugasanga afashije byinshi bishoboka. Ivyashikiye abadandaza vyababaje n'ishirahamwe rihimiriza abarundi guhindura ingendo Parsem. Faustin Ndikumana rirongoye asaba leta gufata ingingo ruhasha zo gukingira amazu adandarizwamwo kuko bimaze kugaragara ko leta ifise ubushobozi buke bwo gukinga no kuzimya iyo miriro. Biramaze kugaragara ko mu Burundi ikibazo c'imiriro camaze kuba nk'ikiza mu gihugu. Nico gituma rero leta yofata imigambi d'urgence yo gukinga ivyo bintu n'ingene ibigenza mu gihe iyo miriro iba yadutse, kuko urabona neza ko imiriro yadutse ubushobozi buke bwo guhangana nayo buramaze kugaragara. Turasavye rero yuko no mu ntego y'amafaranga leta ikoresha uyu mwaka hagira igihinduka, uburyo buboneye guhangana n'imiriro ngaha mu gihugu. Urabona nkaho yaba hashobora kuzana akajugujugu igaca hejuru igakoreshwa kugira n'iyo miriro izira igabanuke, yogira ico bifasha, kuko urabona ko ubutunzi buriko burahasigara. Hanyuma kandi kubera bari n'ishusho mbi ku bintu bijanye n'abagwizatunga na environnement des affaires, womengo kwemvesa mu Burundi gushira imitahe mu budandazwa umengo uri kwiexposa, uri kwishira kuco twokwita risque incendie. Mwomenya ko gushika isaha 8 z'umutaga kuri uno wa gatanu umuriro utari bwazime wose muri izo nzu z'idandarizo, aho igipolisi gikinga impanuka n'ishirahamwe ritabara imbabare Croix Rouge bari bakiriko barafashanya mu kuzimya uwo muriro.